chomwe chili m'boma la Thyolo. Chipatalachi chinatsegulidwa mchaka cha 2003. Chipatalachi chimathandiza chiwerengero cha anthu pafupifupi 62,000 ochokera m'midzi yozungulira chipatalachi. Pa tsiku chipatala cha Vumbwe chimathandiza anthu osachepera 700 ndipo mbali ya chipinda yochirira amayi apakati pa tsiku pamabadwa ana osaposera 10. Komatu chipatalachi pali nkhani yomvetsa chisoni yomwe ikupereka chiopsezo kwa anthu omwe amabwera kudzalandira thandizo komanso anamwino ndi madokotala omwe amagwira ntchito pa chipatalapa. Pa chipatala cha Vumbwe pali zimbuzi zinayi zokumba zomwe amalowa odwala komanso zimbuzi ziwiri zomwe amalowa anamwino ndi adotolo apamalowa. Koma zimbuzi zonsezi ndi zodzaza mokuti mphunsi zimachita kuyenderera m'makonde a zimbuzizi zomwe zimapangitsa anthu kupita m'minda yomwe ili pafupi akafuna kuzithandiza. Nkhani ina yomvetsa chisoni pamalowa ndi katayidwe ka zinthu zomwe zagwira ntchito pa chipatalapa, mwachitsanzo nsengwa za amayi omwe abereka kumene amaziponya mu dzenje lina lomwe ndi losatetezedwa, komanso majakisoni amatayidwa paliponse mosemphana ndi malamulo a zaumoyo omwe zinthuzi zimatengera kusungidwa malo otetezedwa komanso kuotchedwa motsata ndondomeko zovomerezeka. Komatu izi zili chonchi pa chipatala cha Vumbwe kamba kakuti malo otcherapo zinthu omwe pa Chingerezi amati incinerator apa chipatalapa ndi onongeka ndipo sagwira ntchito, zomwe zimapangitsa ana ozungulira pa chipatalachi kumabwera ndi kuzatola zinthu monga majakisoni, magolovu, mamasiki ndi zinthu zina nkumaseweretsa. Pofuna kuziwa zambiri za mavuto omwe ali pamalowa, diso la nzika inacheza ndi wapampando wa komiti ya pa chipatalachi a Dave Sulani omwe akufotokoza zambiri za mavuto omvetsa chisoni omwe ali pa chipatalachi. Opanda ma toilets. Chimangire chipatalachi 2002. Mene madzatsekulira 2003. Ma toilet yache ndi omwe wamukwawo nawo 4. Koma anadzaza kale ndi anthu amabwera pano kumadzalandira treatment opanda aku prison akaidi anachita kubwera kudzakumba kuti at least tikhale ndi pena paja poyembeke. Azimayi akachira ku maternity panalibepo samba. Ndiye komiti yathu itakhala pansi tithandizapo bwanji azimayi akuzunzika. Tinakadula mitengo ku forest kubwera nayo kukhoma ichicho ngati bafa yoti azimayi ajazisambamo. Koma ifacho kuti palibe ma toilet azimayi akumata ya madzi momwemo kusamba nso momwemo. Zimene sizili zoyenera pa chipatala cha boma kumakhala zinthu ngati zimene zizo. Azimayi akachira ku maternity mene achitira muja sangathe kungokhala osasamba. Sizingatheke. Ndiye chayo community inamanga izi. Ndiye pano vuto lilipo ndilonena kuti nkhale mvula ibwere akusamba akutaya nso madzi momwemo ifacho ma toilet palibe. Chimene chili sichoyenera pa ukhondo mene zinthu zimakhalira komanso pa chipatala cha boma. Kuchokera pamenepo titha kuona kunena kuti pamene zikuchitika izi mabafa kumene tamanga kuno ndi kumichakulira baodi ndi kutali. Ndiye kuti nthawi ya mvula munthu achoke kumene cha munthu wamayi akubwera kuno. Tikakhala timamva pa radio za ukhondo wabwino kapena uchembere wabwino. Ndiye munthuyo kwawo toilet alinayo kubafa kandi amaudzu koma amasamba. Ndi abwere kuno ku chipatala cha boma kudzapeza kuti akulephera kusamba pamene songo ya anthuwo ikudulidwa kuti abakhale ndi zinthu zabwino zoti zithandize pa umoyo wawo zikukanika. Mene zili limu tikaziyang'ana mutha kuona kuti ino tsopano kumene munthu angayembekezere kukapeza chithandizo chabwino pa umoyo wa munthu ndikuti palibe. Izizo zikuti pangitsa kunena kuti ifeyo a komiti tikhale pampanipani tizithamanga kunkatipempha kuti mwina zinthu zisinthe. Boma lakhala likulimbikitsa amayi kukachirira ku chipatala cha boma pomwe ali ndi pakati. Komatu ngakhale amalimbikisa izi nzosiyana ndi zomwe tinapeza pa chipatala cha Vumbwe zomwe zikupangitsa amayi ochuluka ozungulira chipatalachi kuti azipitabe kwa azamba kamba kakuti chipinda chochirira amayi apakati ulemu ndi chinsinsi chawo ndi zovuta kuti zisungidwe pa chipatalachi.
chilichonse chomwe chimachitika mu chipinda chimenechi kapena kuti labor ward chimamveka panja chifukwa mawindo a chipindachi ndi osweka, makatani akutha, silingi yophwasuka, komanso chili pafupi ndi malo omwe anthu amabwera kudzalembesera matenda pa chipatalapa, zomwe zimapangitsa kuti anthu nkumamvera zonse zikuchitika ku labor ward. Komanso kuphatikizirapo chipindachi mabedi ndi ophoshoka, chilibe maneti oteteza ku udzudzu, komanso madzi a mipope pamalopa anadulidwa zaka zingapo zapitazo ndipo amagwiritsa ntchito madzi apa mjigo. Kuno tafika kuno ndi ku maternity kumene amachirira azimayi, kumene kuli mabafa, chipatala chochitira delivery ngati labor ward, komanso office ya kuno maternity. Koma konkunonso kuli postnatal ward kumene anaja akabadwa amakakhalako. Mabafa kunoko ndi monga mene mukuoneramo. Bafa imene sikugwira ntchito, inachita bloko kalekale, komanso madzi samabwera bwino. China chonjezera nchoti pa chipatala pano palibe madzi. Madzi ya water board anadulidwa kalekale chifukwa cha biro. Madzi amene tikugwiritsa ntchito pano ndochokera ku borehole imene ili pano, ndimene kukhanga tikuthandiza, otherwise bwezi kuti chipatala chilibe madzi. Room iyi ndi mene muli ujeni uyu mtondo wa toilet ndi zina zimene amakuchira zitsulonso zimene amagwiritsira ntchito ngati scissors ndi zina anena kumaphikira kunoko pa autoclave, koma sizogwira ntchito chifukwa zonse kuno zinaonongeka. Mvula ikabweranso monga mukuonera mwambamo ceiling ndiyo inatha kalekale, ndiye room inenso sikugwira ntchito, palibe chikugwira ntchito kuno, chilichonse ndi chakutha. Koma kumene anayenera kuti adziphikirako zitsulo zimene agwiritsa ntchito kale. Poyamba kuti ndi postnatal ward, ana akabadwa kuja amabwera kudzagona muno kuyembeza kuti maola awo akakwana amene amachita discharge atulutseno amachokera muno kumapita ku nyumba. Munonso muli vuto lilimo ndiona kuti wani ma roofers ambiri anasweka, ndiye mphepo ikamabwera madzi amalowa, mphepo imalowa. Komanso number 2, postnatal ward tinanena kukhala ndi maneti oti ana amene abadwa kumene aja asalumidwe ndi udzudzu, koma amangokhalano choncho kuti nanga apanga bwanji. Ndimene mukuonera mwambamo kuti ceiling ndi obonthoka kunjako mawindowa anayika wire gauze anang'ambika monga mmene mukuoneramo kusonyera kuti udzudzu utha kungolowanso chimodzimodzi. Pofuna kuti amayi akhale ndi moyo wabwino, amalimbikitsidwa kupita ku chipatala kukayezesa khansa la khomo la chiberekero, cervical cancer pa Chingerezi, komatu pa chipatala cha Vumbwe chipinda chomwe chinayikidwa ngati malo oyezera khansayi ndi ang'ono kwambiri, komanso alibe zipangizo zambiri, chimodzimodzi chipinda chomwe amayezera amayi omwe abwera ku sikelo pomwe ali oyembekezera. Chipinda chomwe amagwiritsa ntchito ndi chaching'ono kwambiri, komanso zipangizo zambiri mulibemo. Ndi kumene amayezerako khansa ya khomo la chiberekero. Ndiye mukayang'ana kulumu kuno muona kuti nkalumu kakang'ono kwambiri, konena kuti ngakhale adokotala kuti agwireko ntchito ndi client amene wabwera zimakhala zovuta kwambiri. Mukoti muyang'anenso muona kuti zipangizo palibe, zina zimene mukuona unjika pa tebulozo kuti sowapoyika, kusonyeza kuti facility inoyo ndi kakalekale kakang'ono, kuti ndi namba ya anthu amene akulandira chithandizo pano ndi mene lili facility zosagwirizana. Mothina kwambiri adokotala kakhala apa ndi kuti client palibe pokhala. Room ino metalowa ino ndimene amayezera azimayi oyembekezera kuti aone kuti atha kuwathandiza bwanji, mene alili munthu wo miyezi yake ndiyokwana bwanji, nanga ndondomeko ya chipatala ikuyenda bwanji. Komanso muli vuto munomo mona kuti nkakang'ono kothinana, zida zina zimene zinena kukhala kuno kozala zigwirira ntchito madokotala athu mulibe, akugwira ntchito mopanikizika chonche monga mmene mwaoneramo. Madzi tana kuti pachipano palibe,
mutha kuona apa sinki yoti asambe m'manja akatha kugwira ntchito akavula maglovu aja amavala aja madzi palibe kutonza kuti mioyo yawonso akuyika pachiswe pamene akufuna kuthandiza mapeshenti amene achokera kumudzi. Zonsezi zikupangano kuti ntchito ya chipatala ikhale yopweteka. Madokotala athuwa manesiwa mmene zilili chonchi ndenakale kuti akuyika moyo wawo pachiswe komanso munthu amene akubwera kudzathandizidwayo ngati iwo ati adzimgwira osasamba m'manja ndio mtomwe kuti achiritsidwe akupatsidwanso matenda. Kumwambako zija tikunena zija muone silingi imene ili mvula ikabwera paliponse ndi madzi okhaokha. Chipinda chomwe amayi oyembekezera amafikira masiku awo akakwana oti achire ndichomvetsa chisoni. Amayi amagona pa makatoni pansi pa chipindachi chilibe mabedi angakhalenso matiresi. Amayi omwe tinapeza pamalopa ena analoti atha masiku 3 moyo wake uli wogona pansi penipeni kudikira kuti athandizidwe ndi achipatala. Komanso chimangireni chipatalachi chipinda chimenechi sichinapakidwepo utoto watsopano kapena kuti paint zomwe zikupangitsa makoma ake kukhala akuda kwambiri. Muno tafika muno tinene kuti mwina ndi mu waiting room. Azimayi akachoka kumudzi akafika pano amene masiku ali pafupi ndi amadzafikira muno amagona muno mmene mukaona mwagona pansi chonchimo ndi pamene amagona mulibe mabedi oti ankagonepo matress palibe amayala makatoni chonchi kapena chitenje nkugona ngati mmene mukuwaoneramo. Rumu inonso chimangire chipatalachi 2002 kudzatsekulira 2003 mmene anapenta sinapentedwe mutha kuona kuda mmene mwaderamo kumwamba kunso mutha kuona silingi kuti madzi amangoti chuchuchu kulowa muno. Palibe zeni mmene nganene kuti azimayiwa apa akachoka munga mayi oyembekezera kugona pansi apa kodi akapita ku labor ward zikayenda bwino komanso ngati awira ku labor ward zikapanda kuyenda bwino ku labor ward kuja azikane ali pavumbwe sati samala pamene staff ili pano ndi very hard working staff imagwira ntchito motsimikiza kwa chifukwa choti facility isili bwino kapena zochitika zache nzapansi kwambiri kuposa ntawuni ndifa chemukuona amene zitilimo. Azimayi amene wandu oyembekezera matenda akayamba pano ndi adzipita ku labor ward. Ndiye tikamanena ano zija timanena kuti uchembere wabwino pa wireless uwo ngakhale uchembere wabwino mmene zililimo. Mayi ngati akuzizidwa mulibe neti mawindo magalasi ndosweka udzudzu ngolowa nkumaluma akamachoka muno akuchoka ndi malungo kupita kuja zinthu zosayenda bwino. Mmene zilili pano pa Vumbwe pa kliniki ndi zimenezi. Mukapita uku mumona mayi uyu wagona pa simenti penipeni. Pa simenti popanda china chilichonse koma tikati chonchi mmene ndi chipatala cha boma. Kodi Amalawi kumudzi ndi kunoko ndi ubwino wache ndi uti. Ndifa cha nthawi zina anthu amachirira kwa azamba kumudzi kuthawa kunoko kuona mmene zilili zinthuzi. Kuti munthu sangagone pa simenti chonchi mmene zililimo kutemekeza kuti akachira akabale mwana wa moyo. Kusonyeza kuti nthawi zina zimene timachita ifeyo ngati atsogoleri kwazunza Malawi anzathu. Tonse ndife Malawi timayembekezera zinthu zabwino munthu aliyense amafuna zinthu zabwino koma uku ndikuzunza. Tipemphe akufuna kwabwino amene mukuziona zimenezi. Tabwerani mutithandize. Si boma lokha ya boma ndife tomwe. Tithandizane kuti ufulu wa anthu usachoke. Monga mene agona mayo apapa singane kuti ufulu wawo kulemekezedwa. Sukulemekezedwa tukaphera ufulu wawo. Ndi amene muli ndikuthekera kuti mukhoza kuwathandiza kutithandiza pano pa kliniki ya Pavumbwe. Tabwerani mutithandize. Pa chipatalachi pali nyumba yomwe inamangidwa zaka zitatu zapitazo. Komatu nzomvetsa chisoni nyumbayi sinayambe kugwiritsidwa ntchito koma ikuoneka ngati yatha zaka mazana. Silingi ikungogwa yokha, zipupa makoma zinapanga ming'alu, mawindo akungogwa okha, komanso anthu ena kutengerapo mwayi okuba zipangizo ndi zinthu zina. Azimayi ona chakugona pansi aja panali chiyembekezero choti nyumba ino ikatha azidzagona muno. Komano china chitika nchoti nyumba itamangidwa itatha contract amene ankamanga nyumba imene ino atamaliza anangotseka nkuthawa ndi makiyi. Atathawa ndi makiyi atabwera Secretary for Health kuchokera ku Lilongwe
atafika pano titafotokozera ife akomiti kuti nyumba iyi anthu akuvutika kuja bwanji mwatsegulire koma contractor anathawa ndi makiyi iwo anakamusakasaka contractor chinamupeza nakamulanda makiyi aja nadzasiya kutcholo kwa DHO ndi anafunsa DHO anthawi imene osati amene alipo panowa kuti nyumba imene ilimo waithawa kwina kusanamalize timalize ife akulilongwe kapena mumaliza ino akutcholo iwo anati musiye makiyiwo timaliza ndi ife kuyambira chaka chimenecho chaka chino chachitatu palibe chimene chachitikapo nyumba iyi muone ceiling ikungogwa kutha pansipa mene palilimu ndi momwemo nthawi ya kolera itativuta kwambirimbiri kuti tilibe koyika anthu akolera tichitako ndimene nadzathyola pakhomopa nkubweretsa mabedi akolera muno masection awiri awawo ndimene amalandira anthu mankhwala akolera kuwathandizira muno kwa nyumba ichimangidwe sinatsegulidwe ikungokhala palibe maintenance mutha kuona kuti mawindo akungogwamo anthu nkumangotola fa pano palibe security masink hand washing basins mukuwaonawa anthu anachita luti anachotsa zonse zinali zoyikaika zonse za nyuwani kwa choti chakhala chikungokhala nthawi yayitali anthu achotsamo zonse ndimene mukuonerapo yeti nyumba iyi bwezi kwathandizazi mayangona pansi aja kwa palibe chimene chikuchitika izi nkungotayano ndalama ya misonkho ya anthu malomoti anthu aja athandizike pano ali pa umphawi ife choti anthu ena sanatengepo mbali kapena sanatenge udindo wawo kuthandiza kuti zinthu zizikhale zotheka tikapita kuseriko kunayikikapo mabesini oti anthu azichapirapo akamagona muno kunayikidwa denga kunali mawayo oyanikira zovala zonsezo anthu anachita luti zinatha a Dennis Filipo omwe ni mkulu woyang'anira chipatalachi wati mavuto amenewa akuwakhuza kwambiri zomwe zikupangitsa kuti ukhondo ukhale wovuta pa chipatalachi koma ati zinthu pa chipatalachi zikonzedwa chifukwa papezeka anthu ena akufuna kwabwino aizona zake ndithu mavuto amenewa amatikhuza kwambiri monga muzi wa chipatala chimafunika kuti chikhale cha ukhondo kuti tikamapereka uthenga wa ukhondo ku mizi ife tikhale ngati chitsanzo chabwino koma mavuto maona panopa mwina kwambiri maona kuti ukhondo umativuta kwambiri tinalibe matoileti ningoti tilibe matoileti komanso mukaona placenta piti yathu kuja incinerator ndionongeka placenta piti ilibe cover komanso gate kumapito kuja inagwa so zonsezi panopa ngani kuti zikukonzedwa so ifoti chipatala nalibe ukhondo ngati kuti tichitelani momasuka chipatala zimakhala zotivuta mapanopa kuonesa kuti zinthu zikonzedwa ndithu vuto limene lili namba pakanthawi ineyo ngati ncharge nakhala panopa ndithu kuthamangira zaka ziwiri nachita vuto likulipeza koma nditalipeza management imene nayipeza yakhala ndithu ikuyesesa kuti vuto likonzeke koma pazifukwa kuti zitatu sizimatheka mpaka nditabweranso takhala kulimbana nawo limodzi ndi Health Center Advisory Committee ngatinso chipatala management sizimathekabe on average pa tsiku chipatala chimatha kuona anthu mwina 700 tikatenga ma department onse mwina olo mwina 1000 tikambira OPD antenatal mwina postnatal under 5 clinic HTS ART department timaona anthu ochuluka kwambiri mwachidule chipatala chathu nchachikulu ndithu moti on paper ndi rural hospital koma pa ground ifa cha infrastructure yathu ndiyochepa kwambiri timachita paleti ngati health center catchment population yathu timaona anthu catchment population yathu ndi anthu almost 62,000 something imene ili yaikulu kwambiri timathamangitsana ndi tcholo zimenenso limapereka vuto labor ward yathu ndi yaying'ono kwambiri so labor ward yathu imene iyi ili mabedi atatu mapezeka kuti mapatient ena maclient ena apezeka kuti kugona pansi so mabedi atatu ndi catchment population yathu khala ngati kuti sizikugwirizana kodi zomwe zikuchitika pa chipatala cha Vumbwe tiziti adindo sakuona kodi izi sizophwanya ufulu wa anthu odwala